Die Erinnerungsdutt vun Hanns Glückstein. Zufriedene Mensche mit fröhlichem Gsicht, zum Frühstück im Pännche e Biefsteck gericht. Kä Laafe, kä Renne, kä Hatz un Gejag, kä Kreische un Schenne, gemietlich de Dag, keens krimmt mol e Härche de annere Leit. Des klingt wie e Märche aus uralter Zeit. Die Stunne, sie wannern im Zeitegetreib. Keens gennt heit me annere die Brotkruscht im Leib. Sie stoßen un borzlen wie en närrische Gaul, un bis an die Wurzle is alles jetzt faul. Mit Bomb un Gewehrche, mit Krach un mit Streit vertreibt mer des Märche aus uralter Zeit. Un denkt mer mol heiter, wie war's doch so schä. Gleich schnauft mer dann weiter, sunscht stellt mer em's Bä. Doch kummt e Minutt mol, wo d' aushoscht krakeelt, dann werd aus de Dutt mol e Stickel verzählt. Glei heert mer voll Ärger die Kinner vun heit. De Babbe liegt Märcher aus uralter Zeit.